Les oiseaux quittent leur nid chaque matin sans connaître leur provision. Pourtant, Allah ne les abandonne jamais. Ces mêmes oiseaux prennent leur envol sans voir tout le chemin devant eux. Pourtant, Allah guide chacun de leurs battements d'ailes. Le tawakkul, c'est faire ce que l'on peut, puis laisser à Allah ce qui échappe à notre contrôle. Car Allah n'abandonne jamais ses créatures. Allah est Ar-Razzaq.